Uzugenda ubambwirire ko hamwe batwima batwigishije kurondera. Uzugenda ubambwirire ko twahisemwo gukora ivyacu tutitaye ku majambo y'abantu kubera yuko twasanze ubuzima ari ubwacu. Uzugenda ubambwirire ko twahisemwo kureka kubaramutsa no kubandikira kuko twabonye yuko indamutso yacu tuba tumenga turiko turabasega. Uzugenda ubambwirire ko twahisemwo kuja kurondera amafaranga kuko twabonye ayabo bayakoresha mu kudufata nabi no mu kudusuzugura, kandi uyu munsi turabashimira. Juifu. Uzugenda ubambwirire ko ubu ko twamaze gukura tutakirizwa n'ivyo arivyo byose duhuye navyo muri ubu buzima. Uzugenda ubambwirire ko ubu tutakirazwa amajoro tudasinziriye kubera batatwishuye message canke kubera batatwandikiye. Uzugenda ubambwirire ko ubu tutakisigura ku bantu kuko twamaze gutahura yuko yo wisiguye biba bipfuye. Uzugenda ubambwirire ko tutakiri babana bahendahendesha utujambo nayo ibikorwa ari zero. Uzugenda ubambwirire ko ubu natwe twamaze gutahura agaciro kacu kandi twaramaze gukura kandi twarahisemwo ikiruta vyose ntaco twicuza kuvyo twahisemwo. Umviriza, bishitse ukaba uri koga mu mwonga, impuzu wazishize ku nkombe, hanyuma hagaca umusazi agatora za mpuzu zawe akiruka. Aha ubwenge buragusaba ibintu bibiri. Ica mbere ni ukuguma mu mazi kugira ngo unyegeze ubwambure bwawe. Ica kabiri ni ukurindira ko harengana umuntu muzima kugira ngo aguhe impuzu unyegeze ubwambure bwawe. Ariko bishitse ukava mu mazi ugatangura kwiruka kuri wa musazi, ukamwiruka ko uwo musazi yambaye afise n'impuzu zawe mu maboko, nawe ukamwiruka kuri gusa, nimuhura n'abantu bazobona yuko ari uri umusazi. Rero no mu buzima busanzwe niko bimeze. Hari abantu duhura nabo bakadutwara umunezero wacu, natwe tukabandanya tubiruka inyuma tubabaza impamvu baduka umunezero wacu. Jewe sindi tayari kwiruka inyuma y'umuntu uwo ari we wese, kandi sindi tayari kwitwa umusazi. Juifu. Barayamaze ngo akababaje umutima akazindura amaguru, ariko jewe uyu munsi nazinduye umutima wanje kugira ngo ndakwandikire, kugira ngo ndakuvugishe, kugira ngo numve uko waraye nuko umerewe. Soko narimbuza aho ndyama, soko narimbuza igituma nsinzira, ariko isura yawe n'umutima wawe nivyo vyatumye ndara vuga ngo ntibuca, kuko nahumiriza buri kanya nkayibona mu maso yanje, bikambuza amahoro, bikambuza gusinzira. Uyu munsi reka ndakubwire yuko ndagukunda, reka ndakubwire yuko uri inyenyeri ikwiye kumurikira ubuzima bwanje kugira ngo bugende ahabona, kugira ngo bugendere mu muco. Ese nawe wanyemera ukambwira yuko nkunda kugira ngo mbeho nishimye? Ese nawe wanyemera ukambwira ko nkunda kugira ngo nanje ngire umunsi mwiza nirwe ndamwenyura nk'abandi? Ariko uko biri kose jewe ndagukunda. Juifu. Twahisemo gufata ivyemezo bibabaza umutima ariko bikaruhura umubiri. Twahisemo guhaguruka ku mameza yabo naho vyari bihiye kubera ko atagaciro baduhaye. Twahisemo gutera intambwe dusubira inyuma kuko abo twagiye dusanga nabo batanguye kuduhunga. Twahisemo kwikunda dukunda n'ivyacu kuko abo twakunze batigeze babiha agaciro. Twahisemo kwiberaho ubuzima busanzwe twironderera Imana n'amafaranga kuko abo twarondeye badufashe nk'ibikinisho mu maso yabo. Juifu. Ntuzirengagize umuryango wawe kubwo inshuti uronse mukuze. Ntuzatesha agaciro abavyeyi bawe ubone ko basuzuguritse numara kuronka amafaranga ukamenya n'abasirimu bagenzi bawe, nkama ngo utangure kubanyegeza kuko niwagira ingorane niho uzomara agaciro kabo, kuko barayamaze mu Kirundi ngo igito gitabwa iwabo, kandi nyine umupfu niwafata hanuka. Juifu. Umwana wawe niyakubaza ati mbega muvyeyi ibanga n'irihe ryo gutera imbere, uzamubwira ibintu bitatu. Uzamubwira uti kora, senga, hama wizere, ibisigaye utegereza igihe c'Imana. Juifu. Niwapfa uyu munsi bosi wawe azoronka uwundi mukozi, umukunzi wawe azoronka uwundi mukunzi, abagenzi bawe azoronka uwundi mugenzi, ariko abavyeyi bawe ntibazigera basubira kuronka umwana nkawe. Rero nimba ukihari gerageza abavyeyi bawe bishimire ukubaho kwawe. Juifu. Nimba wirata uze wirate yuko ufise Imana, nayo abantu, ubutunzi, icubahiro byose bifise iherezo muri ubu buzima, kandi imbere yo kugaya umuntu uzowame wibuka yuko aho uri hari abandi. Juifu. Uzohore ushimira abagufashije mu bihe bigoye, uzohore wibuka abagutaye mu bihe bigoye, kandi uzoshire ku mutima no mu mutwe abagushize muri ivyo bihe bigoye. Niho uzotahura abantu
kandi niho uzomenya yuko Imana ishaka gukora ica mu bantu kandi na Satani yashaka gukora aca mu bantu. Juifu aho twabarondera bavuga yuko tubagora, aho twari tubakeneye batubwiye yuko ata mwanya bafise, nta mwanya wo kwisigura tugifise imbere yabo. Reka ibihe n'umwanya bituvugire kuko amajambo yacu n'ibikorwa vyacu barase kuvyizera, kandi ibihe bizobereka yuko twari mu kuri. Juifu